Am-i aroi mate ladak Baida aroi along. Labangso adim lake 9 nong Amreng constituency arlo si purilo. Lasi pini labangso adim ilitum kachinghon-ai lapen ning kachethenei ilitum asar Honorable Rupsing Teron sir, 20 nong Baithalangso MLA, alangli ahin pen ladak organize ponsi pini ladak rong pho rat chetonglo, Upilangso, Baida, Rongjangphong, Molahin, lahaihui arong atum pen agaonbura, sorkari gaonbura, Brutemen, Habe, Sarlar kedo-an alanglitum pini ladak changchetongpetlo. Lasi non ladak hiru pump thenglo. Labangso hiru kadokave kachetong ladak pump 148 chetonglo. Lasi non labangso Lagayo, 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 lagayo. Oh. Nanglelo. Hala nuhong lo ba. Dorbokan mesen pen pini ladak niphai 26, Paipai chiklo 2024, ilitum kachinghon pen chethanai 20 nong Baithalangso MLA Honorable Sir Rupsing Teron, alangli men pen ladak Baida arat atum oknu lo. Lasi pini labangso adim kadokave rong kacharipon gaonbura, sorkari gaonbura, akethe keding do-an, mutiar, Brutemen kedo-an, nure abri kedo-an atum ta dolo. Pini labangso arsan lake Hindi langsun lo. Lasi labangso adim abangsi arsan selam lo. Lasi ladak ok ta dolo, alangli kopai do, nuyung ta yang, numi ta yang, lapulo yo. Alangli la-an kopai lo, botor bukan hinos ta pini arni abangke mesen pen, ekdom kebe kithi, kumen pulok, kadokave ta labangso aroi along ok nep longlo. Kadokave pump 148 chetong, rong phli chetong lo, dak Molahin, Rongjangphong, Baida, Upilangso. Alanglitum chingrumlo. Lasi